Cześć, witajcie na kanale Git, ja jestem Burzyk. Doman, siemanko. Zapraszamy Was na test Creative Blaze w wersji drugiej, czyli niedrogich słuchawek gamingowych. Opakowanie w bardzo dobrze kojarzących się z marką Creative barwach czarno-pomarańczowe. W środku znalazły się oczywiście słuchawki Blaze V2 z wypinanym mikrofonem. Do tego mamy popfilterek oraz papierologię. Kabel, który jest do słuchawek wprowadzony, jest zamontowany na stałe. Jest na szczęście bardzo długi, więc nawet jeśli ktoś ma obudowę komputera gdzieś dalej, na dole, pod biurkiem, to bez problemu, nawet do tego tylnego gniazda jack 3,5 mm wystarczy. Zanim przyjrzymy się wyglądowi Blaze w drugiej wersji, odrobina specyfikacji technicznej. Słuchawki ważą 187 gramów, są dość lekkie, nie najlżejsze zdecydowanie jakie testowaliśmy, ale na tyle lekkie, żeby dość długie posiedzenia, Patrząc też na rozmiar. tak, gamingowe, nie były jakieś wybitnie uciążliwe. Jeśli chodzi o ich wymiary, to mamy tu 176 na 74 na 206 mm, a przewód ma długość 250 cm, więc tak jak wspominałem, bez problemu podłączymy go również do tylnych gniazd naszych płyt głównych. Ze specyfikacji muzycznej możemy powiedzieć to, co mamy m.in. na opakowaniu. 40 mm przetworniki neodymowe się tu znalazły, odtwarzające muzykę w paśmie przenoszenia od 20 Hz do 20 kHz przy impedancji 32 ohmów i czułości 105 dB. Mikrofon z kolei ma pasmo przenoszenia od 100 Hz do 18 kHz. Ma system redukcji szumów. Potem sobie powiem o tym nieco więcej. Same słuchawki podpinamy do komputera 4-biegunowym jackiem 3,5 mm, więc tak naprawdę jest to takie jack combo. Możemy sobie spokojnie wykorzystać na przykład w padzie do konsolki. Nie mam. Ja też takiego akurat tutaj nie mam. Ale w padzikach mam. Na sam koniec jeszcze warto wspomnieć, że do słuchawek jest dedykowana aplikacja Creative na systemy PC. Aplikacja, która wymaga zarejestrowania słuchawek przez podanie numeru seryjnego i wówczas udostępnia nam korektor graficzny, możliwość modulacji głosu przez mikrofon. No kilka takich ciekawych, fajnych dodatków, które na pewno graczom PC-towym się przydadzą. Tak, no to jest taka standardowa Sound Blaster Studio Essential, nie? To chyba o tą aplikację chodzi. Tak, tam jest Essential na pewno, tak mi się wydaje. Tak, że to jest ta apka, to jest na pewno ta apka, bo to jest taka aplikacja po prostu między innymi na Windowsa. Tak, ona też działa jako oprogramowanie ogólnie do korekcji muzyki, do wszystkiego. Tam jest tych opcji sporo. Na samym początku wspomniałeś, że seria Blaze to taki jakby duchowy spadkobierca serii Fatality, czyli bardzo już starej legendarnej z czasów jak w Quake'a graliśmy. Słuchawek gamingowych, tak, ja w 2003, 2004, 2005 roku pewnie jakoś tak, może troszeczkę później, ale miałem właśnie słuchawki Fatality i bardzo dużo na nich czasu, że tak powiem, spędziłem. Są to słuchawki teoretycznie według producenta wokółuszne, z czym ja się do końca nie zgadzam, bo miejsca w nausznikach, w muszlach jest na tyle mało, że ucho do środka ma raczej nikłe szanse, żeby całe wpaść. Raczej są to słuchawki nauszne, no bo po prostu ta przestrzeń w środku jest zbyt mała, żeby całe ucho moje tam wpadło. Moje weszło. Twoje weszło, moje nie wchodzi. Całe ucho. Jeszcze wcisnąłem sobie, zobacz, tak tutaj. No widzisz? Tak, ale to już jest tak troszeczkę... Ale to jest tak na samej krawędzi, no że troszkę czuję, że delikatnie gdzieś tam miejscami to ucho faktycznie mi wychodzi, ale w wielu punktach jest w środku. No w każdym razie... Hybrydowe. W związku z tym, tak, jest to konstrukcja, która będzie powodowała nieco większe pocenie się uszu, ale do tego sobie jeszcze dojdziemy. Na razie skupmy się na materiałach, z których Blaze zostały wykonane. Jest tu oczywiście zdecydowana większość tworzyw. Tworzywa ładnie wyglądające, aczkolwiek w dotyku takie, no powiedzmy, czuć, że są to słuchawki niewiele kosztujące i to będzie ich bardzo duży plus, bo jednak cena w dzisiejszych czasach gra bardzo dużą rolę i wygląd nie jest rzeczą najważniejszą w sprzęcie do grania e-sportowego. No ale omówmy, na górze mamy na pałąku logo Creative, fajnie, że tak powiem, wkomponowane. Jest tu widoczne łączenie na środku tego pałąka. Nie wiem, czy widzisz pod tym, tak, widać, jakby z dwóch części był złożony. Pod spodem mamy mięciutka gąbeczka. Całkiem miękką gąbkę, tak jest, umożliwiającą lepsze trzymanie słuchawek na głowie i też nie tak mocne dociskanie tym twardym tworzywem. Regulacja kilkustopniowa, dość dobrze wyczuwalna.
W środku ładnie też ten pałąk wygląda. Jest to wszystko estetycznie, że tak powiem, skomponowane w jednym kolorze w zasadzie. Odrobinka nieco bardziej połyskującego tworzywa na łączniku między pałąkiem a muszlą. No taki akcencik, powiedzmy, że ok. Ładnie to Z wygląda. oznaczeniem lewa i prawa. Wygląda bardzo ładnie, jest na tyle małe, że nie będzie się brudziło jakoś Tak, i czytelne mocno. jest oznaczenie lewa, prawa Tak, dzięki to temu. jest też zawsze przydatne, chociaż w słuchawkach z takim dużym mikrofonem, no to już samo przez się No to i z kabelkiem człowiek wiadomo ułożenie. gdzie jest. Dokładnie. Przechodzimy na muszle. Tutaj mamy nowe logo, logo Sound Blastera, to takie już SB Gamingowe w takie formie mocno, nie? skrzydełek jakby, gamingowe mocno, dokładnie. Nie jest w żaden sposób podświetlane, jest bardziej chromowane i po prostu odbija światło, które na nie wpada. Muszle ładnie wyprofilowane, tutaj wszystko wygląda bardzo w porządku. Na samych muszlach nie ma żadnego sterowania, bo sterowanie będzie na pilocie, do którego zaraz sobie przejdziemy. Muszle są też regulowane w tej płaszczyźnie, które po prostu umożliwi lepsze dopasowanie do większości kształtów głowy. To jest też przydatna rzecz, no bo w słuchawkach gamingowych zazwyczaj siedzimy długo, więc ważne, żeby one się ułożyły na głowie jak najlepiej. Mikrofon z redukcją szumu, z bardzo dobrym, elastycznym takim pałąkiem, na którym no, ustawić ten mikrofon można dosłownie w dowolnej pozycji, idealnie wpasowanej do tego, gdzie mikrofon chcemy mieć. Popfilter, który ja bardzo chwalę, zawsze bardzo je lubię i cieszę się, że tutaj jest, bardzo Materiałowy. dobrze. Tak, przewód niewypinany, osadzony no, dość delikatnie. Trzeba na to miejsce uważać, bo tutaj jest dość cienki zarówno przewód, jak i to jakby wejście gniazda do słuchawek. Nie jest wypinany ani wymieniany, więc no naprawdę Trzeba delikatnie uważać. z tą częścią. No i same nauszniki z tej samej gąbki, którą możemy zobaczyć na Takie welurowe. na pałąku, welurowe, tak mi się też wydaje. Na zewnątrz widać, że jest to ekoskórka, natomiast pokryte jakimś welurem. Dobrze wygłuszają same w sobie dzięki temu, natomiast no, wiadomo, będzie w nich po prostu dość ciepło. To jest może plus zimą, trochę mniejszy Miłe, ale latem. miłe bardzo są Ale w dotyku te miłe, nauszniki. Tak, to jest takie tworzywko, tak jak mówisz, przyjemne w dotyku. No i mniej więcej na 40-50 cm od słuchawki mamy poprowadzony pilot. No taki w starym stylu, typowy pilot, jak kiedyś widać było w słuchawkach również gamingowych. Pilot, co ciekawe, jak widzisz, z takim jak w długopisach są taką agrafetką, klipsem, dokładnie, żeby można sobie go było przyczepić w miejscu gdzieś łatwo dostępnym, nie szukać go po prostu. No i Kurde, wtedy gdzieś masz tam regulację ciepło. od razu pod ręką. Tak, no i na nim mamy kółeczko regulacji głośności oraz włącznik i wyłącznik mikrofonu. Wyciszenie. Tak, no nie jest to, jak sama konstrukcja wskazuje, nie da się zrobić tak jak w niektórych słuchawkach, że Tak. zapinamy mikrofon do góry i on się wycisza. Tutaj przełączamy to przyciskiem. I jest to całkiem spoko. Dopóki kabel się nie uszkodzi, to działa, spełnia swoją funkcję prawidłowo. Przewodzik też cały, jak widzicie, jest dość miękki, dość łatwo się zapamiętuje kształty. Giętki, miękki, wygimnastykowa. Tak, więc też jednocześnie wrażliwy i delikatny. Trzeba będzie zawsze na niego uważać. A w związku z tym, że nie ma w zestawie żadnego pokrowca, kiedyś w słuchawkach Creative były takie woreczki, tak mi się wydaje. Teraz już tego w tym modelu nie ma, więc no niestety, tak jak mówię, przy transporcie trzeba będzie uważać. No i czterobiegunowy pin jack 3,5 mm, tak jak wspomniałem na samym początku. Także estetycznie bardzo ładnie. Niestety trochę głośne to wszystko jest, troszeczkę delikatnie i luźno się to wszystko porusza, przez co słuchawki takie luźno w ręku mają po prostu no, czym hałasować, ale po założeniu na głowę już nic takiego nie występuje, wszystko siedzi wygodnie na czaszce. Także wizualnie to by było tyle. Teraz dla porównania macie próbkę dźwięku z Blaze w wersji drugiej, nagrywany bezpośrednio przez mikrofon słuchawkowy. Co prawda wpięte słuchawki są przez kartę dźwiękową zewnętrzną Creative Sound Blaster XG1 bodaj, jeśli dobrze pamiętam, ale uwierzcie mi, że sama jakość mikrofonu i tak była całkiem spoko. Oczywiście to nie jest żadna jakość studyjna, ale dzięki też popfiltrowi, który jest zamontowany, dość dobrze to działa, tym bardziej, że jest tu system redukcji szumu. Blaze V2 to słuchawki reklamowane jako sprzęt przede wszystkim dla graczy i tak też pod tym
kątem, pod tym względem najbardziej je testowałem. Grałem zarówno w CS-a na kompie, jak i w gierki konsolowe, nieco bardziej, nazwijmy to casualowe. Pojawił się zarówno Assassin's Creed Odyssey, pojawiła się Forza Horizon, ale pojawił się też konsolowy Fortnite, żeby zobaczyć, jak z lokalizacją radzą sobie słuchawki na konsoli. I moje wrażenia są takie, że w tej cenie, czyli od razu powiedzmy sobie około 160-170 zł, Uczciwie. są to słuchawki naprawdę działające dobrze. To znaczy, przede wszystkim jest tu bardzo dużo basu. Zaskoczony byłem. Już w Blaze'ach pierwszych było dużo Ale basu. jest to tu pamiętam, bardzo dużo basu. To dzisiaj, że Blaze'y pierwsze też były mocno ubasowione. Naprawdę, jest tu bardzo ciepłe brzmienie z zdecydowaną przewagą niskich tonów, co wzbudziło moje wątpliwości w kwestii dobrego, precyzyjnego lokalizowania przeciwników. Ale okazało się, że lokalizacja zwykła stereo, czyli lewo-prawo, działa tu naprawdę wystarczająco dobrze, żeby nie dać się zaskoczyć przeciwnikom na, nazwijmy to, średnio zaawansowanych, początkujących poziomach. Zarówno w CS-ie, jak i w Fortnite dość dobrze słyszałem, czy przeciwnik nadchodzi z lewej, czy z prawej strony. Tutaj głosy kroków, wystrzałów, mimo dużej ilości basu, wciąż były słyszalne i dało się odpowiednio wcześnie zareagować. No oczywiście, lokalizacja przód, tył, góra, dół, to już było raczej oparte na doświadczeniu, na znajomości map. No tutaj nie da się tak idealnie wypozycjonować tego dźwięku, bo są zwykłe dwa przetworniki i żadne aplikacje umożliwiające dźwięk 7.1, tak jak nawet Sound Blaster Essential, tego, że tak powiem, naturalnie nie No to jest odtworzą. To będzie emulacja, zwykła emulacja, symulacja, dokładnie tak. Niesamowicie przyjemnie również było właśnie w takich grach jak na przykład Spider-Man Miles Morales, gdzie jest duża hip-hopowa ścieżka Dzięki ciepłemu dźwiękowa basikowi. i jest ciepły basik w grze dokładnie, kiedy tam nasz Miles zakłada słuchawki, ja byłem w tych słuchawkach, to brzmiało naprawdę fajnie. Bas jest, tak jak wspomniałeś, soczysty, jest ciepły. Niestety trochę za bardzo dominujący, bo on faktycznie potrafi mocno przyćmić szczególnie te najwyższe pasma, ale jest i w grach casualowych sprawdza się to dobrze, kiedy jeździ sobie człowiek w Forcie Horizon gdzieś tam w Meksyku, to dźwięk silników, muzyczka właśnie z jakiegoś tam bas radiowego czy jakiegoś innego brzmi po prostu dobrze. Oczywiście można się czepiać, że nie jest tak idealnie czysto jak w bardzo drogich słuchawkach, że ta lokalizacja nie działa przez całą mapę w CS-ie, tylko słyszymy raczej z bliższej odległości, ale to są słuchawki za 160-170 zł, to naprawdę nie jest w dzisiejszych czasach jakoś bardzo dużo. Oczywiście są tylko przewodowe, więc trzeba mieć to na uwadze. Musimy po prostu być przywiązani do kabelka. No tak, ale jak leżysz nawet na kanapie, dopada podepniesz. Żaden problem. Nie ma Otóż problemu, to, nie? na konsolach dopada. Częściej jak gramy w ogóle w coś, to podłączamy słuchawki, żeby mieć Jackiem. komunikację, bo Xbox ma swoje ograniczenia. Oczywiście. PlayStation też, bo nie wszystkie słuchawki A jackiem podłączysz. po prostu działa. Dokładnie. Aplikacja jest ciekawa, jest fajna, ale bez niej spokojnie można sobie na tych słuchawkach pracować. To jest nie tylko trzeba wiele dodatek. poprawiać. Jest dodatek, można się w nim sporo pobawić i pozmieniać, ale nie jest niezbędny. Mikrofon wreszcie pozytywnie mnie zaskoczył. My co prawda nagrywaliśmy to nagranie testowe, które nagrywaliśmy je przez słuchawki podłączone do karty dźwiękowej Sound Blaster XG1. XG1, no w każdym razie widzicie ją na przebitkach również. Może ona odrobinę poprawia, ale to ogólnie jest po prostu niezły mikrofon. Nie, ona poprawia trochę, ale to głównie brzmienie dźwięku, głośników na przykład tak podłączone, a nie sam mikrofon. mikrofon, tak. dokładnie, więc tutaj jest naprawdę przyzwoicie, a do tego w aplikacji możecie sobie ten dźwięk modulować. Nie ma zbyt dużo szumu, nawet mój głos, który zazwyczaj na co dzień nie jest jakiś tam wybitnie niski i przyjemny, tam jest jakoś tak zrobiony odpowiednio, że nie przerażał mnie samego. Także duży plusik również za mikrofon. No cóż można więcej powiedzieć. Sterowanie na pilocie, oczywiście, no, ktoś może powiedzieć, że wygodniej jest na muszli, dla drugich będzie wygodniej na pilocie, więc to jest absolutnie kwestia gustu i dyskusji. Moim zdaniem te słuchawki za 160 zł wypadły bardzo dobrze. No, dla mnie jednak mogłyby być nieco większe te nauszniki i muszle, bo po prostu moje ucho do środka nie wpada i też nie tak szybko, bo myślałem, że wcześniej to się zacznie, ale po mniej więcej 2,5 godzinach rozgrywki już odczuwałem pewny dyskomfort, a myślałem, że to się będzie działo już dużo wcześniej, przez to, że moje uszy całkowicie do środka nie wpadały. Ja myślę, że te słuchawki to jest trochę też taki sentyment, że Na pewno. Creative z tym modelem jednak zostaje tak bez jakichś wielkich zmian. Odświeżają co prawda Blaze'y, które kiedyś były Fatality słuchawkami,
tylko po to, żeby gdzieś też jeszcze w pamięci graczy pozostała ta Dobra. legenda. Bo to jest, No, umówmy prostota, się, to jest prostota. umówmy się, mało jest na rynku modeli, które mogą się poszczycić taką historią, jak właśnie ten konkretny, w tym przypadku Blaze. No, za tymi słuchawkami naprawdę stoi bardzo bogata esportowa, w czasach, gdy jeszcze esport przecież nie był Fatality popularny. to była historia, jednoosobowa marka, w zasadzie człowiek, który wygrywał wiele sportowych wydarzeń, no i też on te słuchawki pierwszej generacji swoim podpisem jakby sygnował. Tak jest, więc no, jest to model dla tych, którzy na sentymencie będą kupować, ale też dla tych, którzy po prostu nie chcą wydać dużo na słuchawki i dla młodszych, jak chcemy dziecku na przykład kupić. Oczywiście. I które do ma smartfona mniejszą można głowę, je podłączyć, i do jak ktoś smartfona ma. można i dla siebie też jak najbardziej, no bo mówmy się, to jest też dla dorosłych do gamingu, bo są to słuchawki wygodne, schludnie wykonane i jak słyszeliście, z niezłym brzmieniem. 160 zł, opcja zdecydowanie warta przemyślenia, jeśli komuś nie przeszkadza przewodzik. Creative Blaze V2 na kanale Geeky, z Wami dzisiaj Burzyk. I Doman. Do zobaczenia. Jest git.